Produkshon, eksportashon, komersialisashon di un yerba natural mesko ku yerba i ole, kalke otro mata, lo tin benefisionan grandi pa Boneiru. E demishon a bira muchu mas fuerte ainda despues ku bo ta mira movishonnan den Parlamento di Kòrsou, di Aruba, pero bo ta mira un estra chikitu manera nos ruman Saba dentro di bes, ke men dentro la mi yam'é dentro di nos leinan, nos teritorionan, ku bo ke yam'é asina despues di dies dies dies, un munisipio speshal manera nos a wòrdu yamá. Unánimamente tur sinku miembro di Parlamento, Eilandsraad di Sint Maarten, ta manda un karta pa nan gobièrnu i ta kopia Ministro di Hustisia i Seguridat bisando nan ku tende e lei di opio bieu for e tempu e Antias ku nos a heredá ei i tambe e kaimenti será di barios hende ku tin dos tres mata den nan kura etcetera tin nos kansá anto e kos aki nos ke pidi pa legalis'é. Anto nan ta pidi ori pa legumai asuntu di toleransia ei pasobra dentro di e lei bieu aki manera gobièrnu di Boneiru tambe primintí ku no lo bai hasi un estudio pa tolerá etcetera. Anto nan ta bisa ku tolerashon no ta bai dentro di nos lei. Anto ori nan ta pidi ku rason ta un trayekto na Hulanda ta kanando pa legalisá e kanabis marihuana rekreashonal, no esun medisinal. Esei ta legalisá kaba en todo kaso na Hulanda. Seka nos no. Anto na un momento dado e nan ta pidi ora ora ku Tweede Kamer, ku Eerste Kamer, ora ku Parlamento di Hulanda atendé e lei laga e konta pa Saba tambe. Pero nan ta menshoná mesora tambe laga e konta pa Sint Eustatius ku Boneiru tambe. Pasobra ta bèst nos ta bon por laga un lei konta pa un de isla un de islanan te otronan no. Pero Nos sa di nos eksperensia ku nos tin den gobernashon i tambe den parlamento, Eilandsraad, ku semper Hulanda ta puntra bo promé. Anto oki nos ta manda un karta pa Gezaghèber pidié pidi Eilandsraad i gobièrnu di Boneiru pa no laga Hulanda puntra. Sostené e idea di Saba. Manda bisa Hulanda ku nos tambe ta interesá i wak kiko ta e posibilidatnan pa esei logra. Uno. Number dos, nos no ta defendé kanabis medisinal mas. Nos ta kere ke ta pruebá Televidente, ku kanabis medisinal ku bo ta haña na botika kinan, kalke doló ke ku ta, bo dòkter ta skibié pa bo, e ta na Boneiru, e ta wòrdu importá solamente for Hulanda, tur sèn ta bai keda Hulanda. Enton nos ta papia ora ei pa akinanan, por fabor legalis'é pa poko sèn keda aki tambe.